4 millones d'euros. Eso ye lo que nos cuesta a los asturianos ver per la nuestra televisión autonómica una cosa que yá podemos ver gratis per La Sexta. ¿Y por qué facemos eso? ¿A quién beneficia? La Sexta comparte propietarios con el grupo Mediapro, con el señor Roures, que ye tamién propietaria del periódico Público. El diario Público compró ha poca yá La Voz de Asturies. La Voz de Asturies, como ustedes saben bien, lleva años a piques de cerrar porque ye un negocio deficitario, porque pierde perres. Y lleva años tamién queriendo vendese y no encuentra comprador, porque naide quier comprar un negociu deficitario. Naide quier comprar un negociu deficitario, salvo que sea a cambio de algo. Bueno, pues va unos cuantos meses yá, el diario Público compró La Voz de Asturias. ¿Por qué? No hai que ser mui espabilao pa entender que, ente otres razones, influyen esos 4 millones d'euros. Pa eso, entre otres coses, sirve la televisión autonómica. Los que ficieron eso son los que se tán cargando la TPA. Y, por descontao, los culpables nun son los trabayadores. Ellos son les víctimes, ye verdá, pero nosotros tampoco podemos callar quietos.